Horas ma dihita sudena. Horas. Kami siap perhaladun dihuriatta pasahaton selama hari Minggu. Selamat beribadah ma tuhita sudena. Selamat hari Minggu. Ia guarni mingguta sadarioni ma minggu pasapuluh pituhon. Dung Trinitatis doho topik majami tahun barita nauli sian nasaroha. Adong tapara di maroha do pikirata martangiang nahoho mahita. Amen. Marede mahita sia buku ede nomor 125 ayat 21 ayat 4. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, natu mapalangi dota noon. Amen. Biar mida Jehova do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung, do sude akan na mangulahotsa. Hot do barita nai rodi sa leleng-leleng na
Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng nileleng na doa siniroham. Mauliati marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasailaon sahat rodi sadarion. Upuji hami maho, ala nong satu hami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliati hudok hami tuho, ala di bagasan dame dot hasonangan di lewon ho hatam na badiai. Saya si maroham, uru pimahami mangulahon nanidokmu, asa hot rohanami jala terparangehon hami parange na badia. Saya jari jala paim baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema patik ni debata na tersurat di 2 Timotius 4 ayat 2. Jami tahun hatai hajongjok konditiki naune nang soune. Picang paingot apoi marhite-hite nasalabas ni roha dohot pamudayon. Songonima patik ni debata atong rap mangidogo ko yunita lahu mangulaon na hobartu patik nai. Alito Bata, saya para pagugui mahami, mangulaon na hombarto patik ni. Amen. Oh
duk marohata dia dopan di debata laho mangi dopan sesa dosa martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadiaon mi manopoti jala mengangguk kondosa nami. Matsai jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahinan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang dosot diri nami hubain hami. Di bahini tama dori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni lelengna. Alai nama purus mahami noaing tuasini roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongani roham. Si pangulu hami doot alani guarni anakmu do alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin. Ta begima begi-begini baga-bagan debata taringo tuasani dosa. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakku midah matian di parjahat. Na lomodo rohakku midah mumulak di parjahati. Tumadik ko dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana digincang. Amin. Amin. Hata ni Tuhata nagabi epistel di parminggu otta di Enesia Daniel tolu ayat 10 tolu sahat ayat 10 walu tajahama margati soring. Dungi piri-pirion jala muruk situtu masih Nebukadnesar madokon ikon buanon si Sadrak si Mesak dot si Abednego tujolona. Jadi tarbuan mana tulu halaki tujolo ni razai. Duki nina si Nebukadnesar ngamandok nasida atehe tongondo Alessandra Mesak dohot Abednego dang olo hamu mamele tu debataku jala dang olo hamu marsomba tu gana-gana ansere naong upajong-jongi Onpe molo olo hamu nuai di sidi bege hamu suara ni sarune tulila hasapi arbab sordam gordang dohot sadok ragam-ragam nipar hinaluan marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan nok hupauli alai molo soolo hamu marsoba ikotokin nai hamu tipalono to tuliang pamurunan namar nala-nala dungi idaun mamanang debata dia natuk paluahon hamu sian tangaku
Jadi Roma alus ni si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego, mandok tu rajai. Ale Nebukadnesar, dan pola alusan namiho, anggota ringot tunani dokmi. Mololomo rohani debat tanami, nahuoloi hami, sai paluan nadohami sian liang pamurunan namar nalanalai, dohot siat tanganmu ale raja nami rapita. Alai nang solomo rohana, ikon botomu do ale raja nami, na solo hani mamele tu akade batamu, manang marsoba tu gana-gana ansere, naong pina jongjongmi. Songonima sahatna. Martua manatu mangiun hatani debata, jalan opsa. Amin. Tindakon maha porsiaw tai, songon nahi hindakon ni dongata sah porsiaw, di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogon na suatu dosan, na tumapalangi dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasada, iman natinin pun si Maria, nagabe-gabean sianton berbadia. Andora surga, ido tuhata, na tumau na bernit di pangumuman silata, na matetar pajal doibana di hau penursia, na tuat tu banotor tanom, na mulak mangolu di hari patulur, na manaik tu surgo, lau hulu tu siam debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosan, di simai bana emang surta, manghumi na manghumi. Au porsea di tondi perbadia, jaladok sada huria na badia, huria atau kanala istinat kanala badia, do diasani dosa, do dihatai nama do, mulak mangolu so dan nama mate, do dihalu na surasura. Amin.
Tabegema titing namasa di Huriata Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis 12 Oktober 2025. Pertangyangan daerah Rabu 15 Oktober 2025 pukul 10.00 WIB daerah Tolu Dago nama Jabui keluarga Edison Siregar Inang Interlerki Boruna Pitupulu Inganan di ruang serbaguna lantai 2. Daerah Walu Bypass Timur di Bagasni keluarga Nyonya Ria Simangunsong Boru Simbolon Inganan di Jalan Kawaluyaan Indah 5 nomor 10. Kamis 10 Oktober 2025 pukul 10 WIB daerah 5 Malabar nama Jabui keluarga Teddy Sihombing Inang Tiurlan Boru Sitorus Inganan di ruang konsistori lantai sada. Daerah Pitu Pajajaran di Bagasni keluarga Halomoan Silaen Inang Ice Boru Marbun Inganan di ruang serbaguna lantai 2. Ruas Napida Mamuka Sian Ari Minggu Sadarion Nungapida Haruasan B keluarga Ivan Samuel Nathanael Utahayan Inang Rika Betaria Boru Pasaribu Rabdohot 2 halak Yanakonna Ruas Wek Opat Sarbuncip Tu GKI Cinere Depok. Tolu naung manjalo pasu-pasu naeng majalo pasu-pasu Parbagason Ima Titing Parjolo Dohot Paduahon Lois Fernando Alpasino Sitong Halomuan Simajuta
Anakni Amata, Sintua Josner 5 juta, Tubuni Inata, Roida Borusitorus, Ruasni HKBP Rogate Resort Papua, Dohot Pratista Doharta, Iren Borusitorus, Boruni Amata, Sintua Paltitua Sitorus Nahinan, Tubuni Inata, Rina Rita Boru Harianja, Ruas Wek Bansel HKBP Bandung Resort Bandung. Nasida Nunga Martupol di hari Sabtu tanggal 11 Oktober 2025 di HKBP Bandung. Bimbingan pranika di hari Kamis 16 Oktober pukul 10 WIB di HKBP Bandung. Pamasu-masuon di hari Sabtu 10 Oktober pukul 8.30 di HKBP Bandung. Masa pensiun Manang Purna Bakti. Naeng mambongoti masa pensiun Manang Purna Bakti di Huriata Ima Sintua Manapang Siahaan Sian daerah Opat Sarbuncip. Alanii di Sude Parmingguan Sadarion Situa Manapang Siahaan Marhobas Gabe Liturgis. Acara Parborhaton pensiun Manang Purna Bakti di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB Laos Papungu Pelean Marhite Amplop Tada Lasni Rohata Siala Pakobasion Nasida di Huriatawan. 5. Pelean Sosial Huria. Di Parmingguan Sadarion Papungu Pelean Sosial Huria Dohita tu keluarga Nyonya Tiamsa Haro Raja Gugu Boru Hutahayan Ruasni daerah Opat Sarbuncip. Onom pangebation tim Padus Festival Kor Ama Distrik. Di Parmingguan pukul 10 Sadarion HKBP Bandung Nagabe Sabungan Distrik 10 Walu Jabar Tendie Manjalo pangebation ni Kor Ama HKBP Bandung Barat Songon tim Padus Festival Kor Ama Distrik. Nasida Ro Laho uji tampil Huhut Mangido Pangurupion Marhite Amplop polos naung di Sagihon Jala Tapasahat di Tiki Mandurung Pelean Tujolo. Sadarion Huriata Makobasi Parmingguan di Lapas Sukamiskin masuk pukul sia 30 naniuluhoni amang pendeta Hitler Hutapea. Sadarion Minggu 12 Oktober 2025 Seksi Lansia Huriata Borhat Domandohoti Pesta Puncak Perayaan Jubileum 50 tahun HKBP Purwakarta na niuluhon ni Pendeta Albenar Silaen. Rapot Seksi Musik Dohot Parhalado. Pinabotohon Tuhita Ganup Ruasni Seksi Musik Dewan Marturia HKBP Bandung asa mandohoti rapot Dohot Parhalado di Minggu 12 Oktober pukul 10.00 WIB Maringanan di ruang Serbaguna Rukan HKBP Bandung. 10 Pertanggiangan AMA Regional. Hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 pukul 10.07 Maringanan di HKBP Bandung Reformanda Borhat do Seksi AMA Huriata mandohoti Pertanggiangan AMA Regional 1 Laos Tangiang Paborhaton kontingen paduan suara Sian Distrikta mandohoti Festival Kor Ama HKBP se-Jawa Bali Lampung tanggal 25 Oktober 2025 di Jakarta. Saplusada Pesta Gotilon HKBP Bandung. Panitia Pesta Gotilon HKBP Bandung nunga pinabakit dung sidung majahatiting pinasahat matiki tu panitia laho mambahen panorangion. Panitia Natal Gabungan AMA Dohot Ina Dohot Lansia HKBP Bandung nunga pinabangkit tatangyakon masude program Dohot Ulaon Natal asa merdalan Dohot Denggan. Titing tambahan ditiki Papungu Pelean Tujolo Dohita Anon talehon matupakta mangurupi Festival AMA jadi 2 maanon amplop sada nabotar na metmet ido natu Festival Kor Ama anggona somal na putih na balga imatu diakonita jalap amplop pelean 2B tong do tapasahat songona somalna di kantong persembahan nabirong.
Songonima titing di bagasan minggon Tuhat tama mamasu-masu hita. Shalom, Horas. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Amang Inang yang terhormat, Inang Pendeta Neti Boru Pasaribu, STH, dan seluruh Parhalado dan keluarga, dan seluruh panitia Pesta Gotilon, tentunya yang terkasih untuk Natua Tuanami, lansia, Amang Inang Naposo, remaja dan adik-adik sekolah minggu, dan tamu kami dari Kor Ama HKBP Bandung, teristimewa untuk jemaat yang mengikuti dari live streaming. Salam dalam kasih Yesus Kristus. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan atas kasih dan berkat-Nya, kita berkumpul di gereja ini dalam keadaan sehat dan sukacita. Kita patut bersyukur kepada Tuhan yang telah menyertai kita sepanjang perjalanan tahun ini. Tanggal 9 November ini kita akan merayakan Pesta Gotilon. Pesta Gotilon atau Pesta Panen di HKBP adalah tradisi untuk mengucap syukur atas berkat Tuhan berupa hasil panen selama 1 tahun yang saat ini sudah dilakukan berupa silua dalam bentuk uang di berbagai gereja di HKBP. Pesta panen ini juga menjadi tradisi gereja yang diadopsi dari Perjanjian Lama dalam Alkitab, yaitu perayaan Pondok Daun, merupakan ungkapan syukur penyertaan Tuhan kepada bangsa Israel. Jadi Amang Inang, Dohot Natua Tuanami, Naposo Bulung, remaja dan adik-adik sekolah minggu, marilah kita memberikan silua yang terbaik untuk Tuhan sebagai pengakuan dan ungkapan syukur kita dalam tahun ini di mana Tuhan masih menyertai kita. Marilah kita mengembalikan kepadanya dengan memberikan silua yang terbaik. Adapun melalui Pesta Gotilon ini yang akan dilaksanakan hari Minggu 9 November 2025 waktu pukul 8.30 WIB sampai selesai, tempat di gereja kita HKBP Bandung. Tujuan pelaksanaan Pesta Gotilon adalah untuk pengadaan inventaris gereja, yaitu alat-alat pengajar sekolah minggu, laptop, infokus, dan lainnya, pengadaan laptop untuk remaja dan Naposo Bulung, videotron di gereja, sepeda motor, dan sarana-sarana gereja lainnya. Adapun rangkaian acara Pesta Gotilon yang akan dibuka dengan mengadakan basar makanan dimulai Minggu 19 Oktober 2025 oleh keluarga Parhalado. Minggu 26 Oktober 2025, week 1 sampai week 4. Minggu 2 November 2025, week 5 sampai 8. Selain hal di atas akan diadakan juga silua keluarga, silua ayam pinadar 500.000, arsik 300.000. Kami sangat mengharapkan dukungan dari natua-tua kami, lansia, damang, dohot dainang, Naposo Bulung, remaja, dohot sude, jemaat HKBP Bandung, dan simpatisan untuk mendukung penuh pelaksanaan Pesta Gotilon kita. Akhir kata kami panitia menyampaikan terima kasih untuk perhatian dan dukungan kita. Dan saat ini kita akan melihat di layar monitor sosok-sosok oleh pendeta kita. Shalom, kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan kita Yesus Kristus selalu menyertai kita. Bapak Ibu, jemaat yang terkasih, salah satu program gereja kita yang terdekat adalah
Pesta Kotilon yang akan kita laksanakan pada hari Minggu 9 November tahun 2025 dengan tema persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah najarmu kepada Yang Maha Tinggi. Mazmur 50 ayat 14. Dan subtema melalui Pesta Kotilon HKI Bandung, mari muliakan nama Tuhan kita dengan memberikan persembahan sebagai tanda ucapan syukur kepada Tuhan karena berkat-Nya dan kasih setia-Nya yang begitu besar di dalam kehidupan kita masing-masing. Kiranya Tuhan senantiasa memberikan berkat-Nya yang melimpah untuk mendukung pelayanan gereja kita yang semakin baik. Untuk itu mari kita dengan semangat serta rasa syukur di mana Tuhan masih memberikan kita kesempatan menjalani kehidupan kita dan memberikan kepada kita berkat-Nya. Persembahkanlah yang terbaik bagi Tuhan melalui Pesta Kotilon kita tahun ini. Pesta Kotilon sangat penting dalam kehidupan kita sebagai orang percaya. Kotilon berarti musim menuai atau masa panen. Kotilon diadopsi dari tradisi Yahudi akan pesta hari raya Pondok Daun atau pesta hari pengumpulan hasil panen. Dalam Keluaran 23 ayat 16 sampai 17 dikatakan, kau peliharalah juga hari raya menuai, yakni menuai hasil bungaran dari hasil usahamu menabur di ladang. Demikian juga hari raya pengumpulan pada akhir tahun, apabila engkau mengumpulkan hasil usahamu dari ladang. 3 kali setahun, semua orangmu yang laki-laki harus menghadap kehadiran Tuhan. Mari kita dukung melalui kehadiran dan partisipasi kita. Selamat merayakan Pesta Kotilon. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Horasma dihita saluhutna, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Marede hita sia buku ede nomor 650 lalu ayat sada dot udutna laus tapasahat ma pelean sada a dot sada b.
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramo tiate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madita salutna manginang. Apa kabar manginang? Semuanya sehat? Semuanya bersuka cita? Laho pasikopon lasni rohata manginang. Nuaing tabege mahata ni debata. Nagabe jamita di mingguta sadarion. Imana dibuat. Sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom. Bidusada ayat 8 rodi ayat 15. Puja ahon ma tuhita saluhutna songonon mahatani debata. Mandok mauliate au jumolo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus. Siala sudehamu. Ala tuliat portibiondo tarbarita haporsiaun muna. Dang masa diau marningot hamu. Ia sitidangiku debatado. Nahuoloi di bagasan todiku. Dina hubaritahon anak nai. Totong do hupangido di akatangiaku. Anggiat tung manang adigan pelomo ni rohani debata. Patiurhon dalaku manopot hamu. Ai masih hol doau marnida hamu. Anggiat tung tarlehon au tu hamu deba si lehon partodion. Patoguhon rohamuna. Odo tahe. Naeng dapotan hiras ni roha nangau siak kamu. Hinorohon ni hapor siaut tabe. Alai naeng mabotoon muna. Akkadungan. Naung jojo ditahi rohaku manopot hamu. Asam marparbue au nang dihamu. Songon na di aka bangso na lebani. Alai tarsabat doau rasi rasa nuaing. Namarutang doau dihalak gorik. Nang di bangso na leban. Di aka perhapistaran. Nang di aka nahurang roha. Di baheni pusakap sian nasa rohaku. Manjami tahon barita naulii nang dihamu di huta Rom ido yanggo sahatna. Puriana hina holongan di bagasan gorni tuata Yesus Kristus songon halak nanaung mangarato hita tu Bandungon tu Jawa Barat pasti do adong saya marsaka pita asamulak tu bona pasogit. Biasana molo nga masuk bulan 10, nga mulai repot be akaina, mamikirhon. Mula do tu samosir bulan 12, tu dia do, tu balige do, tu porsea do, manang tu tarutung. Amanginang molo mulak hamu, tu bona pasogit, biasana ahado alasanna. Aha manginang? Si hol roha, pajupang dot natoras. Ahamuse. Molo adong pesta. Mula doha minang bulan 12 tu samosir. Apalah ahai amang. Atal dohot rap natorasta. Molo adong ulaon pesta. Molo adong akahapor luon di akatodong. Adong muse halak mulak tu huta. Molo naing refreshing manang naing liburan. Jarang jala dang hea masara mulak halak tu bona pasogit manang rosa sahalak tu sada huta alai dang adong tujuan dang adong lapatana dang adong naditada di hutai marasi ngamanginang songon na biasa taulahon aha na diula Apostel Paulus taboto doa manginang songon dia pamilito ni debata tuna posona Apostel Paulus. Sada pardosahian alemu bagabe sada parbarita nauli na marsitutu mamaritahon jala patoguhon nang pahoton haporsiaon ni akahalak na naung manada Kristus jala halak naso manjalo Kristus dope. Laos ido manginang na naing dipatu pa Apostel Paulus do pa huria Rom songo natar surat di Jamitata sadarion.
Huria rom sasitongna sada huria na balga jalah sada huria na nang sikop do. Alai di tengah-tengah ni nasida, di tengah-tengah hasi sikop ni huria rom, adong dope masa aka parbarita pargap-gap, adong dope aka parbarita haliluon. Ruas di rom dada holan tarbarita ala ni habalgaon na manginang. Alai tarbarita do nasida songon sada ruas na burju marroha, jala tarbarita do nasida songon sada ruas nasai sigop mangurupi sude ulaun pakobasion na dipatupa apostel Paulus. Alai di luar dua keadaan na manginang adong do piga-piga halak mandok buasa mapola ikon di suraton apostel Paulus surat naon siala di bagasan muruk ni roha do ruas di rom ala dang saut dang marna saut apostel Paulus mengebati nasida nang pe manginang na manundati siala ni suk-suk ni ulaun do dada ala losok ni roha. Dada nalaho patuduhon na marlomo-lomo manang nagabena sida mengatur perdalanan ni apostel Paulus samanginang. Dang sahira namasa di parngolwata sonarion. Godang dohala amanginang sonarion rade mangurupi alai asaido dalanna mangarajai ngolu ni hala na asing. Asagabi ibana do mangatur. Makana sai olo dohala luar sian hatana ayang go paditai dang barani itu ayaw do mangaturi manang say olo do halak mandokon ay si ay lai itoi dang barani itu ahan na hudokon itor diulahon do sialang ngago da kian huleon tu halaki sa opu manang olo do sa sahala ruas mandokon ay hataku say torus do ditangihon parhalado HKBP Bandung. Ay molo dangadong atong donatur nasida. Songonima hatay. Manang naasing amanginang adong dohala na burju marsileon-lehon. Alay songon burju na marsileon-lehon ni songoni do nang burju na makatahon tuhala gabe pamri. So sahat dope pangurupion na tu huria alai baritai nga sahat tu Bandung, sahat tu Cimahi, sahat tu Bandung Barat. So sahat dope pangurupion na alai caritai nga sahat tuwe Rio Patra Komala, sahat tuwe Pajajaran. Dangadong na tinggal nang gosada. Alani pangurupion na di baini-bana gabedalan na laho pabalgahon dirina sadiri. Adong do songon ya manginang? Dangaw na mga lusida manginang da? Adong do songon ya manginang? Adong. Alay dang binoto. Masa do si songoni di huriaton manang dang. Ala mo binereng sian joloon. Pardopahan muna burju-burju do hamu sude ruas ni huria. Songon ruas di rom do hamu hubere kami sian joloon. Ale nompe pinatakas tiki marsi jalangan asa binereng jo. Ruas di rom do akar ruason manangdang. Amanginang dadalahu mangarajai, dadalahu mangatur apostel Paulus nasida, makana muruk roha nasida, alai alana adong do perasaan sihol di nasida, makirim nasida asa pajupang nasida dot apostel Paulus, asa dipatogu apostel Paulus maha porsion nasida, secara langsung marhite-hite moloro apostel Paulus mengebati huria di Rom. Huria nahina holongan di bagasan gorni tota Yesus Kristus rencana haroro nia Paulus mengebati huria Rom di turpukta sadarion sasitong na ima parjupangan na parjolo di nasida. Salelengon dang hiadope nasida pajupang bohi. Makana manginang ikon rikod berengota ahado sasitong na alasan ni apostel Paulus ikon manongo surat tuhuriai nang pedang todong nai nang pedang ditada jaladang headope pajupang nasida. Huriana hinaolongan dibuhai apostel Paulus do suratna marhite hata mandok mauliate ahado hira-hira alasan na manginang.
Ngadi boto dang boy ibana ro ditongo surat dibuhai muse hatana mandok mau liate. Sahirana marmeam-meam apostel Paulusi manongo suratna. Ngadi boto parhutaan si hol rohana mardida ibana. Dang boy dope ibana mangebati. Alai ditiki ditongo surat didok muse mandok mau liate. Na parjolo manginang. Diakuhon apostel Paulus do. Lahum mamuhai sude ulaon ikon mardasor ikon dibuhai marhite-hite hamulateo niroha tu debata. Aha pena masa di ruasi. Nasi hol penasida, nalungun peroha nasida, namarsitaunon manang aha pe manginang ikon sai dibuhai di bagasan mandok mauliate do. Sude ulaon na di pamasa di tonga-tonga ni sada ruas. Di tonga-tonga ni sada kuria. Aha musya manginang. Napaduahon buasa di dok ibana mandok mauliate. Alana sasitong na macelas situtu do rohani apostel Paulus mida ruas di Rom. Nang masa peha maulon adong parbarita halilion. Dang jadi diebati apostel Paulus nasida alai saitogu do haporsiaon nasida lambal gado komunitas ni halak na porsia di Kristus jalas sadado nasida mangulahon sude ulaun nadinggan marasing dolas ni rohani apostel Paulus samanginang diturpuk tasadarion songon las ni rohan na biasa masa di bagasan ngoluta biasa na hita marlas ni roha molo adong do masa akan adenggan di ngoluta sadiri. Molo rodo hautungan tu diri tasadiri. Alani suku-sukun madihita sonaria manginang. Heado hita songon apostel Paulus marlas ni roha mandok moliate tu debata marhite-hite marsiala nauli nadenggan namasa di dongat tanah asing. Manang songon na biasa di dok halak golongan ni halak na susah melihat orang senang, senang melihat orang susah dohita salilingon. Molo tabba mobil ni tetangga tagabe hita do na marsak, adong do halak na songon yang mangina. Molo tabba artani halak gabe hita no busi saon dang boy modum burngin nai. Saya tak kira ya artani halakan, bah ngamar tabba artani inangi, edai. Wah. Martabak berlian na hari minggu hubereng ngagat tiga payana inna muse alani suku-suku namangina heado hita marlas ni roha heado hita di bagasan ngoluta mandok mauliate siala nauli na denggan na masa di dongata na asing na paduaho namangina heado hita gabe alasan. Apakah di dalam kehidupan kita ini kita pernah menjadi alasan seseorang bersuka cita? Apakah di dalam kehidupan kita ini kita pernah menjadi alasan seseorang mengucap syukur kepada Allahnya seperti yang terjadi terhadap jemaat di Roma? Jangan-jangan namanginang salelengon alani hitado alani parngoluata do, alani pabahenata do, gabe lilu halak na asing. Gabe mermet-met hapor siaw ni halak na asing. Jala gabe susah halak na asing. Jangan-jangan namanginang, tatilik bero hatta. Jangan-jangan molo adong sada ruas nasoheabe margareja. Nasoheabe mandohoti punguan nang paisala alai kita do alasan. Ay pagodak kuat tong hatani idai. Sudah do dikritiki. Amangipe gabe marlomo-lomo do di gereja. Makana malas sau tuha KBP Bandung. Jangan-jangan kitalah itu amangina. Huriana hina holongan di bagasan gorn itu ata Yesus Kristus na parjolo di nama maritahon barita nauli apostel Paulus. Dibuhai ibana di bagasan las niroha nang pedang heapa jupang bohi do penasida alela situtu rohana marnida perkembangan namasa di ruasi. Dang habal gaun dirina dipikir hon apostel Paulus
dang dampak dirina na diutamahon, dang merasa ibana holan ikon ibana do boy berkembang huriai. Boy togu, boy margogo, boy sada, alai mandok mauliate do apostel Paulus di bagasan Yesus Kristus. Songon na dipatupa si apostel Paulus amanginang. Di nama maritahon barita nauli. Ibuhay jala say totong di bagasan hamoloten di roha. Totong marlas ni roha. Songoni manang hita amanginang. Ahape na taula. Aka ahape na tampa masa di tonga-tonga ni huria. Ikon tabuhay. Ikon say totong di bagasan las ni roha. Ikon say totong di bagasan hamoloten ni roha. Asa unang murah-murah hita mudur amanginang. Asa unang murah-murah hita marhacit ni roha. Asa unang murah-murah be hita mencari kekurangan halana asing. Asa unang behola negatif thinking hita tu parhalado. Alai asa jala asa unang masohot hita sian ulaon marbarita nauli. Molo tabuhay. Molo say totong hita di bagasan las ni roha. Molo say totong hita di bagasan hamulateon ni roha las ni roha tu debata. Ikon say totong do hita. Mamaritahon barita nauli AHP nama samanginang. Pesta gotilon pe di pamasa huria. Ikon malas ni roha do hita. Pesta huria pe di pamasa pesta huria pe di pamasa gereja. Ikon saya totong do hita marlas ni roha. Asa unang murah-murah hita mandokon. Saya terus do marpestai HKBP. Huria na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sota uduti. Songon dia pamaritaon barita nauli dari patupa apostel Paulus ikon do berengota songon dia hatogun jala songon dia tang ni haporsiaon ni ruas rom. Sasitong na mamereng aka ahana masa di bagasan parngoluan nasida ngapatut nasida mundur ngapatut nasida masohot sian haporsiaon na alai dangina masa manginang. Semakin banyak penderitaan, semakin banyak godaan, justru jemaat itu semakin bertumbuh, semakin berkembang, semakin bersatu. Dan mereka bersama-sama mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang mendatangkan kemuliaan bagi nama Tuhan. Alaniaha manginang. Siala marsitutu doruasi, tuha porsiaona tu debata. Marsitutu nasida, manjalo pamaritaon barita nauli. Dada songon halak sonarion masuk kiri dan keluar kanan. Itor haluar do sian kiri imuse. Mental lamangin. Paingoton hita nuai ngamanginang. Saunari hita soi nama godangna padita. Sonari amanginang soi nama godang na parhalado di tonga-tonga ni huriata. Suku-suku na manginang. Lam togudo haporsion muna. Unang polalu siya mo amanginang. Di bagasan roha muna mamanginang. Lam godang padita, lam godang parhalado, lam togudo haporsion muna. Lam sadado ngulu ni ruas, lam sadado pamikiron muna mangulahon akan adinggan. Unang itor hatop hita mandokon danginang ay padita si ai songonon datong si B songonon si C songonon ay akaparhaladoy peinang songonon do songonon unang itori tabereng unang itori tahataho namanginang atikna hita sadiri do naso marsitutu makana boy dang lambalga dang lam mangherbang, dang lam sada, dang lam togu haporsiauta tu Tuhan Yesus Kristus. Songon huria romi mahita manginang. Nang pedang saud debati apostel Paulus nasida. Alai lam marsitutu do nasida, taringo tu haporsiaut tu Tuhan Yesus Kristus. Nang masa pehasusaan, alai sada do nasida manginang. Masa peha maulon sigop do nasida terus mangurupi pakobasion na dipatupa apostel Paulus. Boy do hita hira-hira songon ya manginang. Moloon boy do dia lusia mo manginang. Boy do hira-hira hita mangulahon ya manginang.
Bah, songona otik do na mangalusi. Boy do hira-hira manginang? Puji Tuhan. Amanginang, nuaing, ngata BG, songon dia uli ni suara ni punguan nama HKBP Bandung Barat. HKBP Bandung Barat. Ngata BG nasida marede. Pubereng nakaning terkesima dohita sahat tu namar topak. Alani iya manginang. Neon madalata. Lahom mangurupi nasida songon tim padus festival kor ama distrik. Marhite-hite amplop na botar na polos. Molodang di boto hamu. Upataridahon pen sian joloon. Naon mamanginang dah. Tapataridahon ma pangurupiota. Tu punguan ama HKPP Bandung na menjadi perwakilan distrik doa manginang. Perwakilan distrik tado aka punguan maon lahom mandohoti festival kor ama distrik. Nanaing di patupa di tiki-tiki nanaing ro. Songon las ni rohata na kaninga manginang membegina sida marede markor. Songoni manang las ni rohata di tiki lau pasaton pelean pangurupiota anon. Boy do hira-hira ma inang pos dorhanami Tuhan mu manginang. Huriana hina holongan bagasan gorito ta Yesus Kristus. Dada holan marhite surat na ditongoson di patuduhon si Paulus parsitutuon na mamaritahon barita nauli dopak huriarom. Alain namangihut didok ibana do hupangido do ditangiakku. Tangiang imasada ulau na sederhana, na simple, bahkan sipata dianggap klise do tangiang di piga-piga halak. Tapi sesungguhnya amanginang doa adalah pertolongan yang mendasar. Doa adalah pertolongan yang sederhana. Tapi doa sering menjadi satu-satunya cara dan yang menjadi cara terbaik untuk menolong, untuk menunjukkan kasih, dan untuk menopang orang lain. Ido nadi ida apostel Paulus. Molo mengasahon gogona dang boy ibana, dang nasomar sakap ibana mengebati huriai ale sudado. Dang menyerah apostel Paulus diusahon ibana do manongo surat lahu patoguhon nasida. Ale dang cukup holania manginang. Diuduti mamuse dipangido apostel Paulus do marhite tangiang. Asa debatama mangalehon dalan tu ibana. Asa boy manopot mangebati pajupang dohot ruas nadi haholongina. Nasohea pajupang ditangiakon apostel Paulus. Buat carana. Ai diri ni basa diri peinang. Olo do pelupa lao ditangiakon. Buat macarana manangiakon halak na asing. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, belakangan ini kita terkejut melihat berita bahwa telah terjadi sebuah penyiksaan hingga penghilangan nyawa kepada orang-orang percaya, kepada saudara-saudara Kristen yang ada di Nigeria. Dan hal ini telah berlangsung sejak tahun 2009. Yang terakhir kami baca manginang, sampai hari ini tercatat 52.000 nyawa telah melayang karena mempertahankan iman kepercayaannya. Terhitung selama tahun 2025 ada 32 orang yang menjadi korban setiap hari. Tidak ada manginang kejahatan yang mereka lakukan. Tidak ada hukum yang mereka langgar. Tidak ada manginang dosa yang mereka kerjakan hanya karena iman. Hanya karena mereka Kristen. Hanya karena mereka mempertahankan kepercayaannya kepada Kristus, mereka dianggap layak menerima diskriminasi. Mereka dianggap layak dianiaya, bahkan mereka dianggap layak untuk dihilangkan nyawanya. Pertanyaannya menginang, apa yang sudah kita lakukan bagi mereka?
Sebagai orang percaya kita tahu bahwa kita adalah satu tubuh di dalam Kristus. Jika tangan kanan terluka, maka tangan kiri pun akan merasakan sakit. Jika saudara kita teraniaya karena iman, maka sudah seharusnya menginang. Sudah saatnya kita bersuara, bertindak, dan paling sederhana, kita berdoa bagi mereka agar imannya diteguhkan, agar keadaannya dipulihkan. Paulus pun melakukan hal yang sama, berdoa atas jemaat yang belum pernah dia jumpai. Kita diajak melakukan hal yang sama, amanginang. Berdoa bagi saudara-saudara kita yang seiman yang berada di Nigeria. Kiranya Tuhan yang menolong dengan caranya yang dahsyat dan dengan caranya yang kadang tidak dapat kita selami. Puria nahina holongan di bagasan guarnito ata Yesus Kristus. Nah terakhir, di patudon Apostel Paulus parsitutona mamaritahon barita nauli tuhuria rom marhite hata nadidok namasihol doau. Molo di bahasa Indonesia didok aku ingin sekali. Alai Jono Kando di bahasa Batak didok namasihol doau. Keinginan Paulus datang berjumpa dengan jemaat di Roma tidak berasal dari kedagingan dirinya sendiri. Tapi lebih daripada itu, Paulus benar-benar merasakan ada kerinduan untuk dia berjumpa kepada jemaat yang tengah mengalami penderitaan. Didok ibana anggiat tung tarlehonau tuhamu deba si lehon-lehon partodion. Jelas do diakuhon Paulus ahana di jalo ibana sian debata ik kondo dibagi. Ik kondo dipasahat tu akka halak na asing. Si lehon-lehon partodioni yang menginang ima hagogoon. Asa totop makirim nasida tu Tuhan Yesus Kristus nang pemasa hamaulon. Si lehon-lehon partodioni ima parsitutuon marhaporsiaun tu Tuhan Yesus Kristus nang pegodang aka parbarita haliluon. Utang doa manginang di Apostel Paulus mamaritahon barita nauli. Dada holan tu hala Jahudi alai sahat do tu hala gorik. Sahat tu aka bangso na leban. Tu aka parhapistaran dohot tu aka nahurang roha. Tu sude halak amanginang. Ikon di jamitahon barita nauli. Na paling terakhir maun amangina. Jarak dan keadaan tidak pernah menjadi penghalang bagi Rasul Paulus memberitakan Injil dengan segenap hati. Dia tetap memulai pelayanannya dengan ucapan syukur kepada Allah. Dia berusaha hadir secara fisik namun juga tetap mendoakan meski belum bertatap muka. Rasul Paulus menjadikan pemberitaan firman sebagai kerinduan, sebagai hutang yang tentu harus dibayar dan ditunaikan. Hanya dengan itulah amanginang pemberitaan Injil dapat dilakukan dengan sepenuh hati. Panggilan untuk memberitakan Injil tentu tidak hanya ditujukan kepada perangkat-perangkat gereja. Namun panggilan untuk memberitakan Injil dinyatakan bagi seluruh orang percaya. Kita tidak harus lagi mengirim surat kepada jemaat-jemaat seperti yang dilakukan oleh Rasul Paulus. Tapi kini kita hidup dengan segala banyak kemudahan. Ada banyak alat, ada banyak cara yang kita miliki untuk memberitakan kebenaran firman Tuhan yang paling sederhana menginang melalui sosial media. Sosial media yang selama ini kita punya hanya untuk keperluan pribadi, untuk posting sedang liburan di Paris, di Prancis, di Amerika, di di Australia, di Jerman. Sosial media yang tadinya hanya cara kita untuk mencari keuntungan, live di TikTok, jangan lupa tap-tap layar ya guys. Ido natapa masa salilingon. Tapi hari ini ya menginang. Kita diajak bersama-sama seperti Rasul Paulus menggunakan itu juga untuk pemberitaan Injil. Kita tidak harus lagi mengirimkan surat seperti yang dilakukan oleh Rasul Paulus menginang kepada jemaat-jemaat.
Namun yang terpenting Amanginang, kita menjadikan diri kita sendiri surat Kristus. Kita tidak lagi ditulis dengan tinta, tapi kita ditulis dengan roh. Kita tidak lagi ditulis pada loh-loh batu, tetapi kita ditulis pada loh-loh daging, yaitu di dalam hati kita masing-masing. Amanginang, saudara-saudara yang terkasih, teman-teman Naposo Bulung, dimanapun kita berada, apapun keadaannya, siapapun kita hari ini, tetaplah memberitakan Injil dengan segenap hati, seperti yang sudah terlebih dahulu dilakukan oleh Rasul Paulus. Amin, kita berdoa. Allah Bapa yang bertahta di dalam kerajaan surga, kami sungguh mengucap syukur untuk kebaikan-Mu, untuk kasih setia-Mu di dalam kehidupan kami masing-masing. Terkhusus pada hari ini ya Bapa yang baik, Engkau tetap setia memberikan kami kesempatan. Engkau tetap setia memberikan kami waktu, sehingga kami boleh sejenak meninggalkan seluruh urusan-urusan yang kadang melelahkan kami. Sejenak memberikan diri di hadapan Tuhan, memenuhkan kembali iman dan pengharapan kami. Bapa yang baik, firman-Mu telah disampaikan di tengah-tengah jemaat-Mu. Tolong dan bantulah kami, agar firman yang kami dengar tidak sebatas hanya untuk didengar, tidak hanya untuk menyenangkan telinga, tapi biarlah firman-Mu tetap tinggal diam di dalam hati kami, tetap tinggal diam di dalam kehidupan kami, dan firman-Mu berbuah di dalam hidup kami, boleh dirasakan, boleh dilihat, boleh dinikmati oleh orang-orang di sekitar kami. Bapa yang baik yang bertahta di dalam kerajaan sorga, firman-Mu mengajak kami untuk memberitakan Injil dengan segenap hati. Dimanapun kami berada, apapun keadaannya, dan sebagai apapun kami hari ini, berikan kami kekuatan, agar kami tetap setia memberitakan Injil dengan segenap hati kami. Kalau kami kadang takut, kalau kami kadang terhimpit, dan kalau terkadang kami menjadi lemah, kami percaya Engkau tidak tinggalkan kami sendirian. Kami percaya Engkau pegang tangan kami, Engkau bersamai kami setiap waktu, agar kami benar-benar hadir di tengah kehidupan kami, menjadi saksi-saksi Kristus bagi orang-orang di sekitar kami. Terima kasih Bapa yang baik, kami pun terpanggil agar hadir sebagai jemaat seperti jemaat di Roma, yang terus berkembang, yang terus beriman, terus berpengharapan, dan satu di dalam melakukan segala yang baik, mendukung seluruh pelayanan yang telah ditetapkan oleh gereja-Mu. Tolong kami Bapa yang baik. Bapa yang baik yang bertahta di dalam kerajaan sorga, kami berdoa untuk seluruh jemaat-Mu yang hadir dalam peribadahan ini. Berkatilah mereka Bapa yang baik, untuk seluruh yang mereka kerjakan, agar melalui pekerjaan mereka masing-masing, mereka dapat mencukupi kebutuhan hidupnya, dapat menjadi saluran sukacita bagi hidup mereka masing-masing. Terutama agar melalui pekerjaan mereka, nama Tuhan semakin dipermuliakan. Berkati seluruh keluarga Kristen Bapa yang baik, terutama keluarga yang ada di HKBP Bandung ini. Berkati setiap bapak menjadi imam di tengah keluarga. Berkati setiap ibu menjadi penolong dan tempat berteduh bagi anak-anaknya. Berkati setiap anak yang Tuhan karuniakan di tengah-tengah tiap keluarga, menjadi saluran sukacita bagi orang tuanya. Bapa yang baik, kami berdoa untuk setiap keluarga Kristen yang sampai hari ini merindukan kehadiran anak di tengah keluarga mereka. Bantu mereka tetap berpengharapan,
Bantu mereka menemukan jawaban yang daripada Tuhan. Tolong mereka Bapa yang baik, agar kerinduan mereka tidak melemahkan iman dan pengharapannya. Berkati seluruh anak-anak-Mu Bapa yang baik, yang bersekolah, yang berkuliah, yang bekerja. Tolong Tuhan berikan hikmat pengetahuan yang daripada-Mu, agar dengan itu mereka boleh mempergunakan kesempatan yang ada hari ini dengan sebaik mungkin. Sehingga pada akhirnya mereka benar-benar dapat meraih cita-cita, harapan, dan masa depan yang Tuhan sudah sediakan terlebih dahulu bagi setiap orang yang percaya kepadamu. Berkatilah kami Bapa yang baik. Kami berdoa untuk seluruh jemaat-Mu yang tengah di dalam keadaan sakit, tolong Tuhan pulihkan, Tuhan jamah dan Tuhan sembuhkan. Yang tengah di dalam penderitaan dan pergumulan, tolong Tuhan berikan kekuatan. Tolong Tuhan berikan jalan keluar untuk seluruh pergumulan yang boleh terjadi di tengah-tengah kehidupannya. Bapa yang baik, apapun yang bisa melemahkan kami percaya Tuhan senantiasa menguatkan kami. Sebentar kami akan pulang, tolong Tuhan jaga dan lindungi kami di perjalanan. Agar kami sampai di rumah kami masing-masing di dalam sukacita. Tolong Tuhan jaga dan sertai kami, agar kami benar-benar siap hadir di tengah-tengah masyarakat dimanapun kami berada, memberitakan Injil dengan segenap hati kami. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mare demahita laus topasat ma peliata. Nama
kon ma peleata. Ale debata, amanamina di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut selehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hu pasat hami masiana nilehon mi tuhami, pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parhasyak kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami mandok mau leate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami toki hontu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulakma di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina toho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Makasih. Ayo Mang kita nyanyi sama-sama. Aku kirim aja ke kamu.